Batuk intenta hacer propaganda de Trillan al descubrir que Bondita está convulsionando. Sus tortuosos planes, el astuto Batuk, se encuentra personalmente con Trilochan y trata de hacerle propaganda difamando el carácter de Bondita. ¿Cómo reaccionará Trilochan ante sus declaraciones? Trilochan caerá en las palabras de Batuk, Bondita declarando tu depravación. Chandrachur responde con una sonrisa, sí, soy un demonio. Había planeado algo diferente para la competencia de lucha con espada. Había puesto químicos en el regalo que le enviaste a Niru. Quería que te culparan. Intenté secuestrarte, pero fracasé. ¿Cómo podría tolerar que te hayas convertido en Aniru cuando no logré ganarme tu corazón? Decidí ganarme tu cuerpo. Entré en tu habitación en la Kal Ratri para ganar. Ella grita tan fuerte que no quiero escuchar nada. Es bueno que Aniru haya llegado justo a tiempo para evitar que tengas éxito. Corriste para salvar tu vida. Había enviado un cadáver junto con mis pertenencias para demostrar que Aniru había matado a Chandrachur. Cuando reciba la pena de muerte, entonces todas mis heridas serán curadas y mi alma encontrará la paz. Él dice que sí. Luego corrió detrás de mí. Nos peleamos y me disparó. Me caí por el acantilado. No me pasó nada. Mi hombre me salvó. Bondita rompe a llorar y grita, te odio, engañas a tu esposa. Pregunta por la persona, Tapur. La desafortunada mujer. Él dice, ella es una marioneta para mí. La he usado para esconderme de todos. La levantaré con fuerza y le dañaré la cara. Tapur lo abofetea cuando se acerca. Está atónito. Ella dice, he venido porque te abofetearé. Él la sostiene en su mano. Lo sostienen en la mano cuando llega Aniru. Bondita está feliz. Llegan Trillan, Takuma, familiares y hombres. Chandrachur sufre un shock. Aniru afirma, te ordené que no tocaras a ninguna mujer o te haría cambiar de mano. Chandrachur afirma que usted, Bondita, afirma que él es el juez, el inspector, y que la persona que usted creía que era el conductor, inspector principal,